Prime letare ai Corints. Pauli, clamât par volontât di Diu a jessi apuestul di Crist Jesù, e il fradi Sostene a la glesie di Diu che e je a Corint, ai santificâts in Crist Jesù, clamâts a jessi sants cun ducj chei che in ogni lôc a prein il non dal Signôr nestri Jesù Crist, Signôr nestri e lôr. Gracie a vuatris e pâs di Diu nestri Pari e dal Signôr Jesù Crist. O ringrazi di un continuo il gno Diu par vuatris, pe gracie di Diu che us è stade dade in Crist Jesù, parcè che in lui o sês stâts deventâts siôrs di ogni robe, di ogni peraule e sience. Di fat, la testimoniance di Crist si è tant risaldade fra di vuatris, che no us mancje plui nissun don, intant che o spetais la manifestazion dal Signôr nestri Jesù Crist. Lui us tignarà salts fin tal ultin, cence colpe di sorte, te dì dal Signôr nestri Jesù Crist. Parcè che chel Diu che us à clamâts a la comunion cun so Fi Jesù Crist, nestri Signôr, al è di peraule. Us racomandi, fradis, in non dal Signôr nestri Jesù Crist, di dî ducj las stesses robes, in mût di no vê division fra di vuatris, ma di vivi in perfete armonie di pensêrs e di decisions. Di fat, la int di Cloe mi à contât sul vuestri cont, fradis, che o vês cuestions fra di vuatris. O intint fevelâ dal fat che ognun di vuatris al dîs: Jo o soi di Pauli, jo invezit o soi di Apol, e jo di Chefa, e jo di Crist. Ma Crist isal forsi dividût? Isal stât forsi Pauli a jessi metût in crôs par vuatris, o isal tal non di Pauli che o sês stâts batiâts? O ringrazi Diu di no vê batiât nissun di vuatris, dome Crisp e Caio, par che nissun nol puedi dî che o sês stâts batiâts tal gno non. Par dî il vêr, o ai vude batiade ancje la famee di Stefane, ma di chei altris no crôt di vên batiât cualchidun. Crist no mi à mandât a batiâ, ma a predicjâ il Vanzeli, e cence la sapience de peraule, par no che e vegni vanificade la crôs di Crist. Di fat, la peraule de crôs e je matetât par chei che si pierdin, ma par chei che si salvin, par nô e je potence di Diu. Di fat, al è scrit: O fruçarai la sapience dai sapients e o ridusarai a nuie l'inteligjence dai inteligjents. Po, dulà isal il sapient? Dulà isal il studiât? Dulà isal l'inteletuâl fin di chest mont? Diu no aial dimostrât che la sapience di chest mont e je matetât? Stant che, dal disen sapient di Diu, il mont nol à cognossût Diu cu la sapience. Diu al à pensât ben di salvâ chei che a crodin cun la matetât de predicazion. E biel che i gjudeus a pratindin miracui e i grecs a cirin la sapience. Nô o predicjìn Crist metût in crôs, scandul pai gjudeus e matetât pai paians, ma pai clamâts, tant gjudeus che grecs, al è il Messie, la potence di Diu e la sapience di Diu. Parcè che la matetât di Diu e je plui sapiente dai oms, e la debolece di Diu e je plui fuarte dai oms. Dait une cjalade a la vuestre clamade, fradis. No son tancj framieç di vuatris i sapients seont la cjar. No son tancj i potents, no son tancj i grancj. Ma Diu al à sielzût chê che e je matetât dal mont par mortificâ i sapients. Diu al à sielzût chê che e je debolece dal mont par mortificâ i fuarts. Diu al à sielzût ce che tal mont nol à nissun valôr e ce che al è sbeleât e ce che nol è nuie, par disfâ las robes che a son, di mût che nissun nol puedi vantâsi denant di Diu. Al è propit par lui che vuatris o sês in Crist Jesù, che al è diventât par nô, mediant di Diu, sapience, justizie, santificazion e redenzion. Parcè che, come che al è scrit: Chel che si vante, che si vanti tal Signôr.